Ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ila yevmiddin. Dersa me îro şerha Mînhacê Mehellî behsa efûn fahîşetiyê behsa zinyê. Behsa vê dike. Melezim. Îca dibê kî wela hedde bî mufaxizetîn. Yanî pîrekî xerîb ra ewa xwe dirêj bike bi viya hed çênabe. Mele. Mufaxeze bi'cami zalî we nehwîha. Nehwê mufaxizetê bi mufaxizetîn we nehwîha. Nehwê mufaxizetê jî min muqeddimatil wetî. Mele. Yanî ji muqeddimatê wî şî bûya hed çênabe. Ve wet'u zewcihî bihâ'i'd-damîri el-muttasileti bil-cîmî zewcihî ve bit-tâ'il fewqaniyetil munewweneti yanî bêje ve wet'u zewcihî ve ya ve wet'u zewcetin bêje. Her tu. Erê. Anlaşıldı mı? Erê. Û ve emetihî wet'a cariya xwe bike ve yaxud zewceta xwe fi heydin We nîfasîn jî bira em ê zêde bikin lê we sewmîn di rojiya Remezanê de we îhramîn we ya di îhrama de ev bi viya nêka jî hed tune ye. Mele. Çima hed tune? Dibê kî li'enne tehrîme li'arz. Erê. Tehrîm ji bo meselekî dinêka ye, ne ji bo zinya ye, ge ne ji bo. Aslê yanî tehrîmen lî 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 zatihî nîne, tehrîmen lî lî Ji bo aridî. heydê ye, ji bo rojî ye, ji bo îhrama ye, ji bo nîfasê ye. Erê lî aridî ne. Ve keza emetihî li muzewwecetî wel mu'teddetî. Belê. Carîkiya wî heye, zewicandî ye bi xelqê re. Ora ve pê re îlîşkî bike, bi wîya jî hed lê nakeve, çimkî ew tê de ye, milkiyet tê de ye. Welew heram e, hîleka xelqê ye, ema ji bo ku navê milkiyetê heye hed lê nakeve. Wel mu'teddetî, cariya wî ya ya xwe de di idda de ye, yanî mêrik berdaye, iddê wê nexetiye, ev ya nikah re balê hed lê nakeve. Çimkî eleqedara wê ji mêrê ewlo ye. Mele. Tê famkirinê. Mele. Qeta. Weqîle fîl azhar. Fîlekî gotiye yanî hed tune di qewlê azhar. Mele. We keza memlûketihî li muhremî bî ridaî. Mele. Xwişka wî ya şîre, diya wî ya şîre, sengîn tê se û wila be îlîşkî van re bike ew tune ye. Yanî hed tune ye. Ez vana memlûket evana îja memlûket memlûketê il muharremetê. Cariya wî ye, bak cariya wî ye xwişka wî ya şîre. Cariya wî ye diya wî ya şîre. Ne. Hekeza memlûketîl mehremî bi ridaîn ew nesebîn, mesela ke uxtihî mînhuma. Xwişka wî ji nesebê rida ye ema memlûka wî ye. We bintihî we ummihî mîner ridaî, qîza wî ya şîr e û cariya wî ye. Diya wî ya şîr e, cariya wî ye. Ew mewtûetî ya mehremê bi bi musaharetê, xezûrtiyê. Mesela, ke mewtîetî ebîhî ew îbnîhî. Mesela, cariya wî ye pîreka bavê wî ye. Cariya wî ye pîreka kurê wî ye. İşte mesela milkiyetê heye diye hed lê nake. Ona vana giran in belê. He? Mi got giran in o. Yanî nexweş a. Merhaba. Çimkî Pêxember aleyhîsselatu vesselam dibê îdreul hudûde bişşubuhatî işte mesela tê wê derê evê hedîsê ku çêdibe işte ev mesele. Merhaba. Ve mukrehîn fîl azhar. Merhaba. Ve mukrehîn a. Ew jî. Evana tev jî fîl azher. Evana çima hed vana de tune? Emetîl mizewwece mu'tedde memluketîl mehrem bi rida bi neseb. Vana de tune, çima li şibhetîl milkî, milkiyet tê de ye. Belê. Îca ê dawî wel îkrahî. Ecû îkrahê. Belê. Mesela îkrahê tê de ye. Belê. Wesanî ezhera qarşî yanzû îlel mehremiyetî letî la yusebahul wet'u me'aha. Dibê heram e. Ew tê de hed heye. Çima? Dibê kî. Yanzû ye. Seyda yanzû ya yunzerû ye? Yanzûrû. Wesanî qewlê didî ya. Tamam. Ezhera qarşî qewlê didî ya. Me got di ezherê de hed tune ema ezhera qarşî qewlê didî ya, yanzû îlel mehremiyetî letî la yusebahul wet'u me'aha. Digere bê mehremiyetî, bê alî. Ve yeqûlû dibê kî. Ev ya xweş. Ev ya baş e. Ve yeqûlû dibê, El întişaru lezî yehsulu bihil wet'u la yekûnu îlla an şehvetin ve îxtiyarîn. Heqet wisa ye. Ew întişara malik mêrik yanî ku hasil dibe pê bi wê întişarê wextê çêdibe, ev ya ku şehvet tune be, îxtiyar tune be ji ber xwe ve serê xwe bilind nake ye. Ve keza kullu cihetin ebahe bîha alîmun. Mene. Her cihetekî ku alim kî hinkî alima helal kiribe. Alimê mujtehid a. Zanî, zanî Ku ya jî su. Ez zanî viya tişek o. Ez zanim îhtîlafa ulema. Îmamê. Mesela Îmamê Malik dibê, Îmamê, Îmamê wela Dawidê Zahirî dibê da her çek ketin çêtir. Nime çi? Dawidê Zahirî dibê ne şahid lazim e û ne welî lazim e. Na na tişkê din jî bêjim. Îmamê Şafiî di ummê de divê, di ummê de divê, divê evê ku mesela hinek ku bi ew ke bi mit'ê nîka ew bikin, bi mit'ê bizewicin em nikarin ji wan re vê weziniyê kiriye, we dînê Xwedê de heram kî helal kiriye. Divê çinkî ew jî li gorî hinkî mezhebê hinik alim a. Li gorî mezhebê hinik alim a ji ber ku diçin ew ê jî bêjin we jî di dînê Xwedê de helalekî heram kiriye. Ji ber ku di destê wan de delîl hebe, yanî delîlekî şer'î di destê wan de hebe, ew jî dayanişî gurişê hinik alim a bibin, em nikarin ew bikin. Mesela örnekî we bêje ke nikahên bîla şuhûdî, nikaha bê şahid ke mezhebî Malikî. Tamam. Ew bîla welîn ke mezhebî Ebî Henîfe ê em ji hede yekî çêkin. Tabî. He? Ana yek Em bibînin ser mezhebê Malik bê şahid, ser mezhebê Ebû Henîfe bê welî, te were destê xwe bidin hev, bim jin û mêrê em ji hev re helal. Ana Olur mesela olmaz. Seyda, ana yek tedî qîskî direvîne û radibe ser mezhebê Îmamê Henîfî bê bê welî wê nîkah dike. Em karin jî re vê teziniyê kiriye, em wê hed bidin, na? Na. Erîşta. Yanî eger ku li gorî gurişa hinek alima yek nîkahekî bike, em nikarin wê nîkaha wî re bibin zinye û mîhed bidin a. Çima? Çikî delîlekî şer'î delîlekî şer'î destî bide ye. Tabî la hedde bil wetî fî. Tamam işte. Yanî wekî ku te got hedîsa hedîsa. Ve în îhteqede tehrîmehu. E tu mesela mer bawer bikî ku heram e. Mesela ew jî li gorî Wekî ku te gotiye, Idrew el-hudûde bi bi şer. Xweda ya xêra misade bike yek telefon dike wela acîl e. Em li vîya te ne ha. Ve in i'teqede tehrîmehu li şibhetil xîlafî çimkî şiba îxtîlafa navbeyna ulema. Mene. Ve sanî qewlê didîya yuheddu mu'teqidu tehrîmîhî fî nîkahî bîla welî. Mene. Ev ê ku yanî bawer bike ku bê welî heram e. Weke Şafiîya. Wisa bike ey were heddan. Belê. Ey were heddan. Wela hedde bi wetî meytetîn. Fil asah. Belê. Fil asah. Belê. Çima? Liennehu mimma yenferu minhu et-teb'u. Tab'ı ji ilişkiya bi miriyê re nefret dike. Belê. Fela yehtacû ile zecrî anhu. Tamam. Here. Rehet e belê zor. Wesanî yuheddu bî kewatil heyetî ew jî esas hinkî mesele yanî ev li gorî tebîetê ew a yanî însanê însan nîne yanî tebîetê pîsa gere mercê bide girtin. Ne wisa ye? Belê belê. Wela biwatî behîmetin fîl azad, qewlê azad a bi îlişkiya bi heywanê re jî ew tune, yanî hed tune. Belê. Çima lîma teqeddeme derbas bû yanî tebîet nakişîne. Belê. Lakîn yu'ezzeru fîhima. Di heyetê, di meytetê de û di behîmetê de, meytet û behîmetê de tezîr heye. Belê. Ve miqabîluhu, miqabilê azerê, qîse alel meretî. Behîmet ya her du jî. Qiyasa li ser meretî. Behîmetê jî qiyas kiriye ser wî îlîşkiyê de şehweta wî kesilmiş be wî. Belê. Ve salî yuqtelu bi seyfî muhsinen kane ew geyre muhsinen. Ve tuzbehul mekuletu ve tu'kelu. Ha. Belê. Qewlê sisiya, ê ku heywana re îlîşkî bike, çi zewicandîn çi nezewicandîn, ê bê kuştin ê bi şûr û ev heywan jî goştê wê bê heywan jî şerjê bibe, goştê wê jî nabe jî bê xwarinê. Yanî ew goştê wê tê xwarinê. Goştê wê eger heywana goştê wê xwarin be me hera merî ba kerê goştê kerê bixwe. Belê belê. Ve in kane ve in kanet li gayril faili vecebe aleyhi et-tefawutu beyne qîmetiha hiye heyyeten ve mezbuheten. Belê. Eger ku ev heywan ê ku wê re îlîşkî dike ne awî be Tamam. û şerjê bibe teqdîre, nabeyna fiyeta wê sax û fiyeta wê şerjêkirî ferqa wî jî ew ê failê bê ser. Belê, belê. Wela tuqtelu gayrul mekulet, îna kerê jê nake. Tamam. Ve yuhaddu fi muste'ceretin lizzina. Belê. Yanî yekî îcare kiriye ji bo ku pê re fahîşetiyê bike di vî de ye hed lê bê xistin. Ha, tabî tabî. Û we mubîhetî lil watî. Belê. Yeka ku gotiya ma kî îlîşkiya bi min re bike helal be, ez dengê xwe nakim. Tamam. A di wî de jî ê bê hed dayîn. Belê. Û we mehremîn bî nesebîn ew rîdaîn ew musaheretî. Ê binê aviya îca çû ev ev ji evê berê re çelîşkî çêdiba. Evê berê de ma milkiyet hebû di vir de milkiyet tune. Tamam tamam rast tamam. Di wî de ê bê hed dayînî. Belê. Ve în kane tezewweceha. Ha. Welew kî tê ra zewicî be jî dîsa jî ê bê hed dayînî. Mehrema wî bi neseb, bi rîda, bi musaharetî. Belê. Ve leyse ma zukire şubhetun dafi'etun lil heddî. Ev nîkaha wî ya a mehremê nesebê rîdayê musaharetê şibhekî ku defa hedê bike nî. Erê. Û a mustecere jî a mubîhe weleyse ma zukire. Sê çar û berê, çar û berê, sual çar û pênc rû berê yaxlaşim nizanim. Yanî di vê heftê de sualkî ewa hate kirin ku mêrikekî xwişka şîrê meta xwe xwariye û mêrik mezin bûye, diya wî jê re gotiye la wela şîrê min tu nêbe tu bi şîrê meta xwe mezin bûyî. Wê metê jî qîzekî aniye, ev ya jî zewiciye kurê wî çêbiye. Qîza metê yanî xwişka xwe aniye li kurê xwe mehr kiriye. Çar sal jî li malê. Paşê li mela geriye, lê qey melekî hatiye cê pirsiye, mela gotiye mala te xerab bû. Qebûl dikî û te şîrê wê xwariye dola. Qebûl dikim diya min ji min re gotiye kî ku ew a. Şahid hene, şahid hene. Dê bê ev dû berdim. Başka çare tune. Şo çi biye biye. Sebî hene, dole baş e ku sebî çênebin. Belê. Kerem bike zor. Belê. We şertû ew îşê zînya xediya. Şertê heddê. Belê. Şertû ey şertül heddî fi recili vel mar'ati et teklîfû. Gere mukellef, balix aqil. Belê. Îlle sekranû. Ne mukellef be jî sekran ema di sehet lê tê xistin. Belê. Me got ji bo teediyê. Xwe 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 serxweş bike ha. Belê belê. Şertû et teklîfû we îlmû tehrîmîhî. Gere bizan be heram e. Belê. Fela yuhaddu sabiyyu vel mecnunu ve men cehile tehrime zina li qurbi ahadihi bil islam. Tamam. Evana nayê hed dayîn. Belê. Ve zade ala Xeyrî îstîsnaî sekranî, îstîsna sekranî na xeyrî wî tercîha ceyedekî ye. Na na sida disa bixwîne, îbare rast bixwîne. We zade ala xeyrî îstîsnaî sekranî. Na we zade ala xeyrîhî îstîsnaû sekranî. Hal wê heye ha. Îbare çawa ye ya? We zade ala xeyrihî, zêde kir li ser xeyrê xwe, îstisnau sekranî, illa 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 sekran, ev ya îbarê Newewî ye ha. Îbarê Muharremê de tune ha. Divê kî we zade. Ala xeyrihî. Ê eva min xeyrîyî nîna. Ez wan xeyrîyî ve îbare mane ke ka mane nabe. We zade ala xeyrîyî kî zêde kiriye îstisnaya sekranî. We Ey zade. feinnehu yuheddu ve huwe xeyru mukellefî. Çima? Li întîfaî fehmî ve hedduhu min qebîlî rebtîl ehkamî bil esbabî kema teqeddeme fî telaq. Qura ca em tevî ne dest serem lo ca mane ke ka bê bê hê mane ke. Nayê mane kir. Êlê. Yani Ve zade ala xeyrîhî Newewî zêde kir ser xeyrî xwe îstîsna sekranî. Ê tabî. Yanî gote et teklîf û ema sekran na. Sekran mukellef nîn ve jî mukellef nîn ê ji tê hed dayîn. Feyne yuheddu ve ve xeyru mukellefîn çima li întîfaî fehmî ve heddu heddî min qebîli rebtil ehkamî bil esbabî çimkî eyû xwe serxweş kiriye. Wî xwe serxweş kiriye. Lê me berê ji xwe gotibû. Belê. Kema teqeddeme fî telaqî. Belê. Me telaqê Ve heddul muhsinî ê ku zewcandî be, reculen kane ew imraeten, çi zilam çi pîrek hed ê ku zewcandî be heddê wî er recul. Tamam. Çima li emrîhi sallallahu aleyhi ve alîhi ve sahbîhi ve sellem fî bîhî bi recmê fî reclî vel mer'etî di heqê zilam û pîrekê hediye de jî fî ehadîsî Muslim ve xeyrîhî. Wewe muhsin kî ye? Mukellefun, hurrun, welew huwe zimmiyun, welew kî zimmî be, gayyebe haşefetehu bi qublin fî nikahin sahîhin la fasidîn. Yanî ku zewicî be, îlîşkiya wî pîreka re çêbûbe di nikahekî sahîh de, ji wî bi şûnda rabe zînyayê bike, a hedê wî rejime. Yanî gere gere carkî yanî carkî zewicî be pîreka re ne? E, pîreka re zewicî be, ew tevî zewicandinê jî îlîşkiya wî pîreka re çêbûbe, ondan sonra re be zînyayê bike ê derece. Ha. Belê. Na wewe mukellefun hurrun û ew huwe zimmiyun gayyebe heşefetehu bi qublin pêşiya fî nikahin sahîhin la fasidin di nikaha sahîh na fasid de ku çi be îlîşkî çêbûbe dibe muhsin feinnehu fîhî xeyru muhsinîn nikaha fasid de ne muhsin e. A, belê, loma. Belê. Çim loma gotiye nikaha sahîh. Belê. Fîl azhar Nazaren îlel fesadî bi bal fesada nîkahê va wîna ke. Nazaren îlel fesadî xwe de ber çi seyda? He? Nazaren Divê kî la fasidî fîl azhar. Çima a fasid nabe? Nazaren îlel fesadî nîkah fesad e bi viya nabe bes. Tamam. Wesanî azhara qarşî yanzuru îlel nîkahî. Nîkah çêbîye ye. Nîkah çêbîye ye ter ye. Fasid e ne fasid ne. Nîkaha fasid be jî piştî ku îlîşkiya pîrekê re çêbû artık dibe muhsin. Belê. We teklîfuhu. Wel esah seyda. Wel esah îştiratu texyîbî hale hurriyetihî we teklîfihî. Ha ew ya min tam da atlama kir. Wel esah îştiratu texyîbî hale hurriyetihî we teklîfihî. Asa. Texîba heşefe halêk hurriyeta hur be yanî texîba heşefe çêbike. Bi do û di halê texîba heşefe di halê mukellefiyetê de. Yanî ku kole be nayê heddan. Ew ê bêje ana. Tamam. Wesanî yuktefa bîhî têk îktîfakirinê bîhî bi texîba heşefê fî xeyril haleynî. Ne halê teklîfê û ne halê hurriyetê jî. Yanî gotiye evan her duyan ne şert in. Belê. Ev ne şert in. Tamam. Wel asa ennel kamile zanî bî naqisîn mîn rejulin ew îmraetin muhsinun nezeren îla halî. Em bibêjin yekî kamil be zinyayê bi naqisê yanî bi cariyê bike. Carî naqis heye. Kamil e zolan yanî ku şertê muhsintiyê tê de hene. Ew e. Kamilê zanî yanî ku muhsin e, mukellef e, her tiştê wî tamam e, zewcandiye, rabe bi naqisê re bike. Aha. Ew ya el kamil mîn recilîn ew îmraetîn ya naqis mîn recilîn ew îmraetîn ew ya muhsînun nezeren îla halî. Halê wî tamam e tamam. Mîn recilîn, mîn recilîn e zolan. Ew beyana her ye, kamil û naqis teve. E, her du jî. Çawa ya wisa dibe. Tabî kamil îser zilam be, kamil îser pîrek be. Zinayê bi naqis e, pîrekî hur be, zinayê bi kolê re bike. Ew zîna wî ew ki nine, recim nine, recim e, muhsin e. Men. Men. Wesanî qewlê didiya yuşteretu kemalul axerî. Her du jî gerek kamil bin. Îca me got, We heddul bikrî minel mukellefî hurrî reclen kana wî imraete, mukellefê hur be, bikir be yanî zewcandî nîbye, ne zewcî ye, qîde we yaxud xort e, heddê wî mîetu celdetî we texrîbu amîn salkî sudûne. Çima li ehadî Muslim we geyrîhî bî zalîke el-mezîdî fîha hatiye zêdekirinê di ehadîsa de et-texrîbu texrîb alel-ayetî ser ayetê hatiye zêdekirin. Yanî ayet divê miyet û celdetin û texrîb jî di hedîsa de heye. Belê. Hedîs jî divê salkî sirgûn. Belê. Sirgûna ew ku ye, hekem e. Ew îzin yê kiriye Seyda ji bûna wî bû. No. Wala ji xêra Xwedê re wî zinyê pîstir tişkî kiriye. Belê. Neyse fitnê çê kiriye qediyaye. Belê. Ji mêrkekî Yapicioğlu dipirsî digot di heqê filan kes digot çi dibêjî? Kir nedikê wî netanî digot şinca te di heqê wî de çi ye? Dikir nedikê dixwest newê bixeber. Go. Tu bi dizî diçî li wan godarî dikî an demêje. Îla mesafetil qesrî fema fewqeha yanî cibrayê biçîne Batmanê diha zêdetir. Mene. Îza raahul îmamu wexta ku îmam wî awayî bibîne qebûl dike. Wisa uygun bibîne. Mene. Ve îza eyenel îmamu cîheten bêje em ê biçînin Batmanê feleyse lehu talebu geyri em ê biçîne Entabê fîlasa. Mene. Wesanî lehu zalîke Entab bêje feyucabu îleyhî em ê cewaba wî ya Entabê bidin. Mene. Pekî ve yuxerrebu xerîbin min beledî zina îla xeyrî beledî. Tabi. Bal ne beledî, cîkî din ke. Bele. Fe în ade îla beledî muni'a min, ca vegere bajarê xwe ew jê bê emek. Min asla. Ve sanî la yutearradu lehu. La yutearradu lehu ji xwe xerîb e. Bele. Ve la tuxerrebu îmraetun wahda. Seyda çawa yani ji xwe xerîb e? Min fehm nekir. Yanî ev ya sala xwe biqedîne. Sala xwe Ne ji memleketê xwe dihate ciyê xerîb jî neyê. He? Ne ji memleketê xwe dihate ciyê xerîb çi ye? Ji vira çi ye Entabê li Entabê jî neyê. Ha. Ê ji xwe xerîb e tê wî sirgûnî kê derê dikî dibêje. Ha. Ê fe in ade ila beledihi muni'a minhu. Minhu. Ê te ew beledê ku tê de zinyeke caneke vegere gere em wî sirgûn bikin ku vegere em ê dîsa wî sirgûn bikin em nayê. Ha. Erê bira neyê wê derê, bira neyê wî memleketî. Ne ku dibêje li memleketê xerîb. Ne ez zonam ne ku dibê ne ku dibê li memleketê xerîb ziniyê kiriye ne bû manê ha. Baqî guzim. Ve yuxerrebu xerîbun min beledî zina îla xeyrî beledî. Aha tamam rast rast tamam tamam. Ara, tamam, wisa ye. Em dengê xwe. Çêbû? Tamam çêbû. Wesanî la yutearredu lehu jê nayê erz kinê. Tamam. Wela tugarrebu imraetun wehdeha piyek tenê naşîne gurbetê. Bila seh. Erê ew Bel zê. ma'a zewcîn ew mehremîn we lehu bi ücret. Lehu Ev aleyha. ücret lehu ji mehremê aleyha li ser jinikê. Tamam. Fe în imtena'a bi ücretî eger mêrik mena be nikarim qardeş para be ji nikaran cihê xerîbî lem yucber fîl ehsan nayê zorlanî. Fe în imtena'a kî mena bû? Ev mehrem. Ê. Bi ücretîn ku ez bi ücret jî naçim pê re. Jinik nezewcandiye, qîz e, rabiye jinyayê kiriye gerek salekî wê ji memleketê derxe. Ê. Hema bi tenê jî nabe here. Gere mehrem ya zilamê pê re here. Ew jî bêje ez pê re narim, nayê zorla mişkîlê ser çûnê. Tamam. Wesanî yucberu çima lîqametil wacibî. Ji bo îqameta wacibê gerek pê re hebe. Belê. We bihada wucihe amebû amnayê xwendinê. Wucihe texrîbuha wehdeha. Texrîba wê bi tenê a bûye wek tê tewkirinê. Yanî ku. Naçe. Kes pê re tune be, neçe bi îla naçin, tu nikarî. Tu zorlamiş nakî a. Kes jî tune be, tu nikarî wê biçînî bi tenê. Belê belê. Ev ya hetana me behsa hurra dikê, me goyê naqis maqis me jê derdixistin. Îca me hurra me îca ebda bêjin. Belê. Ve heddul ebdî xemsûne. 50 dar e. Ve yuxerrebu nîsfu senetî. Ala nîsfî minel hurrî. Tamam nîvê hurra ye. Belê. Xweş her her. Ve fî qewlîn senetun. Ve fî qewlîn la yuxerrebu. Tamam çû. Ê. Îca ku dibê ve heddul ebdî wel meradu bî el cinsu sadiqu bî zeker wel unsa ve mînû ji ebdê ye el mudebber wel mukateb ez mirim tu azad bî mukateb ve ummul weled wel mubeed nîvî hur nîvî azad tezkir. Tamam. Pekî ev ya jî me qedand me heddê hurê jî fehm kirê. Tamam. Îca ma. Me heddê ebdê jî. Zinya bi çi sabit dibe? Mene. Zinya bi çi sabit dibe? Mene. Doğru mu? Mene. Ve yezbitu ey zina bi beyinetin ew iqrarin. Mene. Zina sabit dibe yan bi şahida yan jî bi bi ew kir. Bi şahida ya jî bi iqrar. Merreten carkî jî iqrar bike bê min kiriye tamam. Mene. Welew eqerre summa reca'a seqetel hed. Mene. Ewilî got min kiriye paşê vegeriya hed serê rast. Welew qale la teheddûnî eger bêje li min nexin hed. Ew hereme ya ji ber hed reviya fela fil asah. Ew serê re nabe. Serê re nabe. Mene. Wesanî asaha qarşî qale zalîke gote radibe qale gotiye zalîke miş'irun bi rucûî ew reva wî îlana ku demekî ji îqrara xwe vegeriye. Ha, mene. Welew şehîde erbaetun bi zina. Bi zinaha. Bi zinaha. Ve erbaun enneha ezrau. Ha. Çar heva gokî evê tu hîzê efûrin fahîşetî kiriye, çar heva jî got heyra wele qîz e. Erê. Lem tuhedde hiye ew qîzik nayê heddayîn li şibetil udret. Dibe ku ewk be, qîz be. Ama. Dibe ku qîz e diye demekî fahîşetî pêr çênebe. Ê ez olam ana rehet e, ana wê bi min kontrol mieyne dikin dertê bellî dibe. Ê ew e ku te bir doxtor got qîz e, ew ê ku şabeyê bidin bi jinya wê ew ya nika Gotina wan geçer mele. Wela qazîfuha lişşehadetî bi zina ev ê ku qesayê dikin bi şadeya zina ew jî nayêne hetanê. Çima? Yanî îhtîmal çar şahid in. Çar şahid. Mele. Wela wela qazîfuha lişşehadetî bi zina we îhtîmalu ewdil bekaret. Subhanallah. Yanî maye maye qîjan tiya wê can nikatê tiyo. Mene. Mene. Belê belê. Welew. Eyyene şahidun minel erbaati. Welew eyyene şahidun minel erbaati zaniyeten li zinahu. Zaniyeten ew zawiyeten am yaskiye demek ki yanlış nasıl? Zawiyeten ate bir dakika. Zawiyeten ma. Welew eyyene tamam zawiyeten li zinahu. Wela amid filan goşey de efû fahişetî kiriye. Wel baxûne geyra ewan ê tijî gona wela me jî al filan derê kiriye diyê xwe ayrî ayrî kiriye. Ha yanî şahida yekî ayrî got û evê dijî ayrî gotin. Ha yanî ewî got ku yekî got ku wela ez ya li quncikê filan odê filan malê de. Ê dijî got na na ew malina a filan derê ya filan oda din de. Tamam. Lem yesbut zina sabit nabe li edemî temam il ededî fî zaniyetî di heqê zanîkî de eded temam nabe. Ne gurişa wan ne yek e. Çimkî yek dibê filan ode yek dibê filan ode. Pekî ev jî çû. Ev ê hedê ku em bên 50 darî 100 dariyê wê lêxe kî viya lêxe? Seyda. Ve yestewfî ey hedde el îmamu ew naîbuhu fî naîbî wî Seyda. Seyda. Ez olan. Çar şahid nebêjin. Kamera wî tesbît bike. Şimdi kamera tespit kirin gülüm. Ka kamera heye tune. Heye ana kamera ana berê tune bûne ana heye. Bir, ikincisi. Kamera el mala te heye? No. Seyda deqe kilo. Şima wisa olumsuz haber didî deqe kî. Mesela li her goşeyê li her cî kamera hene teq bûye kete ber kamerayê ku vay kiriye. Yaxud yek meriv kî dibîne ew meriv radibe dikişîne kamerayê. Çawa ye hukmê wî? Ew ya hukmê nav. Meriv kiye nav. Meriv kiye nav. Şahidê jin ye gere çar heb. Ez ona vay eyan û beyan e vay ew bîne ba hakim ba şahid mesela o Kamera nabe. Kamera nabe. Kamera nabe? Na. Ya. Walla. Walla di van qanûna da ew dikin yani di qanûnê ew kê de çawa be nizan. Lê şadî jin e gere çar heb. Görüntüya kamera dengê tê de îro teknîk wisa quwetlî ye kî kare uydurme dayî çêke. A de ew ê uydurmayê jî dibin li erbabê wî lê dinêrin uydurme çêbiye ya çênebiye belî ya. Yani vî tiştî montaj e ne montaj e ew jê fehm dikin ha. Erbabê wî jê fehm dikin. Yani ana wisa mesela telefonê dayî wisa hinkî program hene ku zilam weya pîrekê çawa dikin kare wî çi bike çirî bi cil wî bike çiplax. Ez ji te fehm dikim tu jî ji min fehm dikî ez olam. Yani ew leystikandina wî erbabê vî îşî, mahirê wî îşî dizanin ev ya oynatma ye, ev ya montaj e ya ne montaj e. Ez kelimekî bêjim. Xweda dibê felewla cau aleyhi bi erbaati şuheda fe iz lem yetu bi şuhedai fe ulaike humul kadibun. Tamam. Xweda çar şahid gotiye 100 xemera ve jî beride. Tamam. Çar şahid o kadar. Belê tamam. Şika ez ê li viya binêrim û ez cana li tuhfê dinêrim ji te re îbare mîbare davêjim ez olam lê binêre ez tiştê xweş davêm ha. Kerem ke ez olam. Ew naîbû min ويستوفيه أي الحد الإمام أو نائبه فيه لحدد من حرين أو مبعضين لجزئه الحر وجزء كي حر. Yani nîvî wî jî hur be ya hur be ya nîvî wî hur be ew ê îmam temamê hed lêxe. Yani ne tamamê hed. ويستوفيه الإمام أو نائبه نائب إمام تهويل نائب إمام. Naîbî îmam ya hur ya mubaed. Tam kole nabe. Ew dibe beyana wî Seyda? Ney. No. Bêje. Seyda. Ve yestewfîhî eyl heddu. Hed bi temamî ew ê lêxe el îmamu ew naîbuhu a fîhî ne wisa min hurrîn ve mubaedîn li cuzî'il hurrî ew xwe te ber wê denê ya. Sera yestewfîhî bak ew ê hed bi cî bîne el îmam ew naîbu ew ê hed ji kê bi cî bîne min hurrîn ve mubaedîn evî mubaedî li cuzî'il hurrî. Tamam işte yani çi? Yani îmam ya naibê îmam ew ê ew li hurrê ya mubaedê ew ê lêxe. Ew ê lêxe ew ê. Cuzekî hurra ew îmam. Ew ê hedê bi temamî bide kê ha. Na. Nê? Şimdi kole be ê bê seyîd bike ew ê. Ew ê seyîd bike? Erê lê. Ya. Walla. Ha, Seyîd hedê wî lê dixe. Loma di we loma we yestewfîyan heye şêma serê min. Ey li hed de el îmam ew naîb û naîbê îmam fî naîbê wî fî di hedê de a deyca ew îstîfa bike min hurrîn we mubaadîn mubaadê cizî li hurrî. Tamam. Ji cizê wî yê hurra ew ê îmam bike. Ê yanî na mubaad be jî ew ê ew ê bi temamî lê xe nîvê nîvî ew lê xe nîvî ew lê xe nabe ew ê bi temamî lê xe. Ji bo cizê wî yê hur heye diye. Çi dibêje sonî sonî çi dibêje ew ê paşê. Tamam tamam kerem ke. Min hurrîn we mubaadîn Min hurrîn we mubaadîn liennehu la wilayete lisseyyidi alel hurri minhu vel heddu mutealliqun bi cumleti. Belê. Îca pekî we yestewfî we yustehebbu sunnet e. Seyda. Hudûrul îmamî we şuhûduhu. Seyda. Ey zina şadê zina ji hazir. Seyda. Seyda ew kesê hur be weya nîvê wî hur be ew ê cezayê wî îmam weya wekîlê îmam pêk bîne. Ha. Tamam. Ha belê kerem birader. Îca dibê kî we yustehebbu hudûrul îmamî we şuhûduhu ey şadê zinyayê çima Hadirê îstîfa e û. Çima we şuhûdû te xwend Seyda? Hudûrul îmamî we şuhûdî. Ha tamam. Hudûra şahidê zinya. Tamam. Yanî ku hazir bin ev yanî ev wextê wextê hed da. Yanî Hadirê çi bin? Hudûrul îmamî we şuhûdî hadirê îstîfa e û îstîfa heddê dibin. Ha tamam xweş. We hudûrul îmamî şamilun lil îqrarî. Yani ê ku îqrar kiribe jî şamilî ser wî jî tê. He? Çawa yanî? Yani ê şa ê zinyayê tenê ê şahada tenê nîne. Yani ê îqrarê be jî îmam hazir. Yani ê bi xwe îqrar kiribe. Ha. He. Ve yuhaddu reqîqe seyyiduhu. Tamam. Îmam wî hed nade. Tamam. Reculen kane ew imraeten. Tamam. Çi zilam çi pîrek. Tamam. Me got seyyiduhu ewil îmam. Ewil îmam. Ve qîle fil mer'eti yeteayyenul îmam. Ha. Mele. Yanî kola reqîq be, carî be îmam re. Mele. Fe în tenaza'a fî men yehudduhu. Mele. Hakim got ez û seyîd got ez, fela sa'l îmamu. Tabî, li umûmî wîlayetî. Mele. Li umûmî wîlayetî. Tamam. Wîlayeta ya. Mele. Ve rewa Ebû Dawûd ve Nesâî hedîse eqîmul hudûde ala ma meleket eymanukum. Ha. Çêbû ya. Îja ew çaxê ew evê hedîsê li gorî ew ê seyîd hed bida. Yanî mesela seyîd û heddayînê ji vê hedîsê derdiket. Ê tamam de eqîmû dibê îqame bikin yanî bi cî bînin nabê win win bikin ha yanî bi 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 îmam jî bidin kirin tamam e. Erê. Tamam. Belê. Yalnız eqîmul hudûde ala ma meleket eymanukum li ser meleket eymanukum win qayîm bikin li ser ê ku di bin destê we de ne demek seyîdê bikin. Bê manayê ev e. Belê. Tamam. Manayê nabe. Belê belê. Ama evên vêya وروى أبو داود ev di dewama felasa el imam li umumi welayetî û وروى أبو داود yani bi cî bidin anînê yani ev ya dibe delîla her diya. Na. Delîla sadece delîla ku welî dike. Tamam. Velasa enne seyyide yugarribu. Seyîdê yekşîne gurbetê. Lienne tegrîbe ba'dul hac. Ha. Bele. Ve sanî yehuddu rutbete seyyidi an zalike. Wî bişîne ew kê ji vê xerîbtiyê ji ya kêm e rutba wî. Nikare. Ew yetkiya wî ya wî tune ye. Bele. Velasa ennel mukatebe fî haddihî ke hurrîn. Bele. Eke hurrê ye çima li xurucî an qabdeti seyyidî. Yani. Wê gavê ew ê kî bike? Ew ê îmam bike. Îmam bike, bele. Ve sanî la, çima li ennehu ebdun ma beqiye aleyhi dirhem. Rast. Ama me berê derbas kir, me got ê mubaed be jî îmam dike. Ê mukateb jî ena zinkî xwe aza kiriye îmam bike daha baş. Bele. Ben azan xwe aza kiribe tam aza nebûye hinekî. Bele, bele. Bele kerem ke. Welasa ennel fasike vel kafire vel mukatebe yehuddûne abîdehum. Ha, yani van seyîda. Ev seyîdê me fasik be, kafir be, mukatib e. Ha. Mukatib be. Abîdê xwe hed didin. Ez olan. Hem mukatib e her ebdê wî heye. Ne wisa? Ne wisa? Ennel fasike vel kafire vel mukatebe. Ê ku eqda kitabetê pê re hatiye ya ebdê wî heye. Ha, tamam. Yehuddûne abîdehum, ebdê xwe hed didin. Ve sanî la, nezeren îlâ enne fil heddî wîlayeten ve leysû mîn ehlîha. Yanî heddayîn wîlayet e. Wîlayetekî vê heddayînê heye. Belê belê, evana bi fasiqî û kafirtiyê û bi mukatebtiyê ji welayetê ketine ha. Wisa dibe, qewlê diya. Xweş e, ew jî xweş e. Mane. Welase enne seyyide yuazziru abdehu fi huquqillahi teala kema yueddibuhu fi haqqi nefsihi. Xweş e. Bele. Asa seyyid ebdê xwe tezîr dike di heqê huquq mesela li mêj mêjê de filanê de tezîra wî dike. Çawa di heqê nefsa xwe de edebê didêk. Bele. Ve yusme'ul beyinetu bil'uqubeti ey bi mucibiha. Ve yusme'ul beyinetu. Ew ê şahid, beyine şahid e ne wisa? He, şahid e. Ey werin godarîkirin. Ve yusme'ul beyinetu tê sehkirinê. Şahid. Ve yustehabbu hudûrihima ve yuhaddu qasruhu xelas ey Ve enne seyyide yu'addu ve yesme'u ve yesme'ul beyinete bil'uqubeti. Guhdariya şahidan. Velasa enne seyyide yesme'ul beyinete ala raqibi bil'uqubeti. Erê tamam seyid. Belê. Bi teqîq dema seyid koleyê xwe tezîr bike weya ceza bike lazim e guhdariya şahidan bike. Ha seyda min e. Yanî seyid ew ê guhdariya şahidê ku bi uqubetê şadeyî bidin ew ê seyid guhê xwe bide wan. Hêja ew ê rabe wan tezîr bike. Ha seyda welasa enne seyide yuezerû yanî ew ê çawa tezîr bike ve yesme'ul beyînete bil uqubetê yanî wextê ku ne wisa. Yanî wextê ku tezîr bike. Ew ê seyid guhê xwe bide şahidê bi uqubetê wê guhê xwe bide wan. Tiştek ey mucibê uqubetê, tiştek ku pê uqubet wacib dibe ye. Anê wê godarî bike hêja. Fena zînya ye. Belê belê. Evê zînya filan tiştî wa çi bibe şahid radin ew ê welî guhê xwe bide wan. Belê belê. Ve sanî qale, Et-te'zîru geyru medbût. Feyefteqiru ila ictihadin ve sema'il beyineti min mensibil qadî. Yani ew ê hakim gere wî wan godarî ke. Hakim godarî ke yanî ku mesela hinkî bên şadeyî bidin eleqedara seyîdê jê bikin. Belê. Ve ye'melu. Bi iqrarihi cezmen we bi muşahedetihi. Lehu. Qebûl emel dike welî bi iqrara ebdê qet'iyetle emel pê dike we bi muşahedetî ku ew bibîne dîsa emel pê dike. Muşahedetî lehu. Yani we ye'melû. Raci'ê bal qadî va nîne seyda? Na seyda seyîd e. Seyîd e. We ye'melu bi iqrarihi, bi iqrara ebdê ku iqrar bike ne wisa cezm. Iqrara ebdê cezmen emel qebel qebûl emel dike we bi muşahedetihi lehu bi muşahedeta wî ji ebdê re ku bibîne ku ebd dike dîsa jî uygulamiş bike. Tamam. We qîle la. Qîleyî witiye na. Belê. Emel nake. Belê. Çima emel nake? We qîle la. Bînaan ala ademil qadai bil ilmî fil hudûdî. Di hudûda hukum nayê kirinê bi zanebûnê. Şada tê kirinê. Ha. Tamam, xweş. We yuqîmu seyîdu, seyîd qaîm dike hed me'aha. Bi cariyê re. Me'aha. Qetl û riddet. Me'aha bi digel şahida. Digel şahida? He. Me'aha bi müşahedetê belkî. Seyda, ve yuqimu seyyidu me'aha qetl û riddetî. Ve got kî, ve ya'melu bi iqrarihi cezmen. Tamam. Ve bi müşahedetihi. Tamam. A. Lehu. Û lehu ve qîle la. Ê. Qîleyî gotiye na. Tamam. Yanî bi müşahedetê nake. Tamam. Bînaen ala ademil qedai bil ilmî fil hudûdî. Tamam. Gerek şahid be, ilmê nabe. Tamam. Ev ilmê nabe. Ve yuqîmu seyyidu me'a. Qetl û riddet. Digel şahida be. Digel şahida yani digel müşahedê be. Ve yuqîmu seyyidu me'a. Digel müşahedetê dike. Ê ew me'a tê race bal çi bab kî? Bal müşahedetê bab. Belê. Me'a qetl û riddetê. Qetl û riddetê. Ve yesme'ul beyinete bil uqubeti, Divê kî li'ennehu yemliku iqametel haddi femen meleke femilku sema'il beyineti bi kel imam. Ve sanî la li'enne sima'aha muhtasun bil ehkami ve alewey lehu en nezeru fi tezkiyetil beyineti ve la budde kema fir riddeti ve asliha min ilmi bi sifatiş şuhudi ve ehkamil hududi ve in kane cahilen bi gayriha. Seyda, divê we yuqîmu seyyidu me'aha. Seyda, we yuqîmu seyyidu me'aha eyl hudûd, divê di hudûda de. We yuqîmu me'aha e'd-damîru fîhi yerci'u ilel hudûdi. Tamam. Ê wisa divê ha. Tamam. Ê çawa diha çêke îja? Bêjin me çêke. Weqîle wesanî qale et-te'zîru geyru caiz. Weqîle la. Me got kî ve ye'melu bi iqrarî cezmen ve bi müşahedetihî lehu bi müşaheda wî ji şahidê ji kolê re bibîne ku ew îşî dike ê emel bike. Weqîle la bi müşahedetê emel nake bînan ala ademil qedai bil ilmî fil hudûd. Tamam. Ve yuqîmu seyyidu, Seyîd qaîm dike me'aha bi hudûda re. Qetlu riddeti. Qetlu riddeti. Qetla riddeti. Qetla riddeti. Belê. He? Belê. Qetla riddeti. Çawa qetla riddetê? Yanî ku riddet hebe ey were kuştinê ne wisa? A seyîd, seyda, kare bi hudûda ra ev ya jî uygulamiş bike a. Yanî. Ve yuqîmu seyîdu ma'a qetlel riddeti ya qetlel murtedeti, murtediyê. Qetla riddetê. Yanî qetlel murtedî yanî ya firq tune. Qetla riddetê qetlel murtedî. Yanî seyîd kare viya viya bicî bîna. Bi hudûda re bi hudûda re kare. Ve yuqîmu seyyidu ma'aha digel beyîna seyîd qayîm dike ma'aha qetle rîddetî. Îca adin çi ye? Îbare bixwîne. Qîle vel qet'u vel qetlu qisasen. Qetle riddetî. Qîle vel qet'i vel qetlî qisasen jî qayîm dike. Yanî? He? Erê erê. Yanî ana em nabêjin ku Seyîd Zeyîd bi îlmiyeta xwe nikare hudûda uygulamiş bike ne wisa? He. Ala edemil qedai bil ilmi fil hudûdî nikare bike. Ama ve yuqîmu ve yuqîmu îqame dike Seyîd Qayîm dike me'aha. Seyîd Seyîd me'aha. Bi hudûda re qetla Me'aha demî golajê bal hudûda ve ne wisa? E. Ve yuqîmu qetla riddetî îqame dike. Qetla riddetî mef'ûlê yuqîmu ye ha. İşte îqameta çi dike? Îqameta qetle rîddetî qîle vel qet'î vel qetlî vel qet'î vel qetlî qîsasen. Na na vel qet'e vel qetle qîsasen qîle kij gotî ew etfa bi ser qetlê ve bika. Ve yuqîmu seyyidu me'a qetle rîddetî ve yuqîmu seyyidu me'a el qet'e vel qetle qîsasen ew etfa bi ser vê de ve bikî xweştir nîne? Îca mate recim çawa ye? Na na. Ve recmu bi mederîn bi kevira ve hîcaretîn. Seyda, ecele neke. Seyda, ecele neke. Qewlu qîle vel qet'e vel qetle qîsasen el mu'temer enne li seydi cemî'u zalîka. Evan tişta tev kare bika. Yetkiya wî heye di van tişta tev. Ha. Seyda deqekî. Wesanî qale. Tediye me got wesanî qale ew ji ku çû? Ha. Qale te'zîm من سمع تعلم أن الإمام لو نزعه فلا إشكال في تقديم الإمام عليه. ومن ثم تعلم أن الإمام لو نازعه فلا إشكال في تقديم Tamam yani ez ona di vir de di vir de yani münaqeşe di navbeyna Seyîd û Ebdê de îmam de ye. Ew ê kîjan qal? Hatiye danînê hatiye dayînê feqet ku îmam pê re munazaa bike îmam jê disîne. Aha belê tamam kerem belê. Ve recmu heta yemûte heta mirinê recm bi mederîn recm bi medera ye ve hîcaretîn bi kevira ye. Meder çamûra hişk e Seyda çi ye? Çamûra hişk. Şella bi şella. Çamûra hişk. Yani ew qafik mafik. Belê. Ve hîcaretîn mu'tedîletîn kevirê normal. La bi heseyatin xefîfetîn ê çûçik we la bi sexretîn muzefîfetîn kevirê mezinê ku wî zû bikuje. Belê. Û we la yuhferu lirreculî îza sebete bi zinahu bil beyînetî û bil îqrarî. Eger zina zilamê bi şahida we ya bi îqrara devê wî ew bûbe sabit bûbe ew ji bo wî kotikekî nakole. Ew bavê ne heta bimire. Belê. Wela sa îstihbabû îstihbaba hufretê ye lil mer'etî în sebete zina bi beyînetî şahida be. Belê. Fe în sebete bi îqrarîn be fela yustehebbû ne musteheb e hufre çima li yimkînaha el herebû în recaet ku ji îqrarê vegere bira bireve. Xwe bireve. Subhanallah. Çimkî îqrara wê ye. Îqrara wê ye. Eger ku îqrara xwe fetilî ji bo karibe bireve. Belê. Karibe bireve. Belê. Wesanî yustehebu mutlaqa çi bi şahida çi bi îqrarê. Hufre hufre musteheb e. Belê. De îca ew ya jî kortik jî îla sedrî heta singa wê. Belê. Wesanî la yustehebu welwe îla xiyiretil îmamî. İmam bixwaze ew ê bikole. Belê. Têra welat dîsa jî yek telefon dike. Ez wan gere em gere biqedîne viya. De tu zanî. Erê. Texeru texîr nayê kirinê had li maradîn ve harrîn ve berdîn mufrîteyn. Tamam. Çima? Lienne nefse mustewfatun fîhî. Di heddê de ji xwe mirin e yanî vê heddaneke mirinê ye. Germ dibe, sar dibe ji xwe tiştî nake. Belê. وقيل يؤخر إن ثبت بإقرار. چما؟ لأنه لو لم يؤخر نەی ربما رجعت في أثناء الرمي. دور بگیژێت أثناء الرمي دا بلکی بگەر. فيعين ما وجد منه على قتله. Dibe yardımcı ew tiştê ku jê çêbiye dibe yardımcı li ser qetla wî ê wisa be germa pir be serma pir be bira sik texîr. Çawa dibe yardımcı li ser qetla wê? Ê wexta germa pir be mer zû bîna mer çike mer zû de. Yani serma pir be jî Mira yani wisa baştir e jê re. Ew wisa çêtir e piştî ku îqrar e çêtir e ama ku ne îqrar be ji xwe mirin e rahat. Belê. ويؤخر الجلد لإقتصاد الدارة في تأخير كرني لمرض المرجو البرء منه. من خوش كتي إمكانات نخوشنا مرجع صعد بها بالتأخير. من فإن لم يرجى برؤه منه جلد. من Ama cel la bi savtin nem daraya bel bi iskali. Çukulikaya. Bele. İskal bi kesil ayni ve müsellesi iskal. Aleyhi selvi çukuliye miyetu gusni sad eviye bin. Çukulikiye bin. Bele. فإن كان عليه 50 غصنا ضرب به مرتين. بله. أبد جامع. بله. وتمسه الأغصان أو أوان چقلية تب جانبها بدانين. بله. أو ينكبس بعضها على بعض ليناله بعض الألم. أما هنك بسر هنك بوسا بشتينن بطوينن تمام؟ بله. يمكن كي ألم بجي جانب. بله. فإن انتفى المس والانكباس لم يسقط الحد. اگر به جانبی نکه و یا وان گلیا چخلیا خوری بسر جانی ده نکن بار نکه ساخن نابه حد. عدسر یا نابه بله. فإن برأ بفتح راي برأ بعد الضرب بالأثقال بشتك ما بان أو قوليكا تشكلي خست أو صعبو أجزاء الضرب به ضربة فنا يتلي إجا كاملة. يعني نخوش بجبو نخوشي نملي خس پیدا باش بو مجال كذا قيب كنا. نا قد. بله. ولا جلد في حر أو برد مفرطين. وبرد آمن واو. بله. نيسة أو برد. بله. الجرما يا الصرما ده حر برد هبرا نابه قال أو برد. بله بله. حرين أو برد مفرطين بل يؤخر إلى احتضار الوقت. تمام. بله. وإذا جلد الإمام في مرض أو حر أو برد فهلك المجلود. تمام. فلا ضمان على نص. بله. فيقتضي أجاد خواذك أن التأخير مستحب. ضمانيتنا بدنا التأخير مستحب. ومقابل النص قول المخرج بوجوب الضمان. نبى ضامن. نبى ضامن إيه قاضي تأخير نبى واجب. من. وهو لجميعه أو نصفه والجاني. من. أو ضمانية. من. تمام. تمام وراية يا جنيبي وراية دوجانه. شو يعني؟ على عقيلة الإمام أو في بيت المال. أبي الضمان يرسل عقيلة إمامة يا بيت المال ده قولان. جميعي أو نصفي شو؟ دي بيوجب الضمان وهو الضمان لجميعه أو نصفه. تمام وراي يا جنيدي وراي. يعني ما به ضامن تمامی ویا به ضامن نیوی. ضامن نیوی. Çünkü sadece mesela ger germeyi da nemiye, ger sarmayı da nemiye. Ev germe sarma ki be nivi biriye. Evet ya. Ama mesela yani şu kısas had seri hebiye mel. Ve ala damani yecib tehir. Daman hebe tehir lazım. Ew yecuzu te'cilu ya acelekirin caiz e. El mezheb vücubu tehiri mutlaqa. Nano te te qebaz da çawa dikiyana bise qewlanî me got. Me got di qewlene. Ve ala damanî em bên damine yecib tehir ew ê tehireyî bikin. Ve yecuzu et te'cilu. Dibe ecele. Ew yecuzu te'cilu. Ew yecuzu te'cilu. Belê yecib texiru ew yecuzu te'cilu bi şerti selametil afiyeti. Aqibeti. Aqibet selametî ve texir te'cil caiz. Caiz e belê. Wechanî du wecî têde. Zade fi rewdetî awa zêde ki el mezheb vücubu texîrî mutlaqa. Çi damaniyet hebe çi tune be texîr lazim. Lazim e. Esabekumullahu xeyren kesîra. Emanetê Xuda parçe.